duduk tumanggung lemak kayu jati sudah tak karang bila dekan buang yapui payah mana awak mananti inyonan indah katakan oh mama oh mama kadang dia inyo malah di besana indak tahan di hati lain indak tanggung ibu hatinya kemana oleh sayangnya katakan indak tawado do rindu hati indak bisa lagi dilengakan hilang rupa perangai apa Tuhan segala buat di dalam padi tumbuhnya di tengah ladang udah umbuh ambo jo janji sampai kini balun pulang dali sadang keninya lega di wasana ide indak tabado-bado indak tetahan dole di hatinya nyopanje bubuang rumah gadang ambil air malah nentah gantung sarupo minyak cindung para mayo nyotarakan di Sultan Ali Ahmad dan tak percaya di janji udah dalih awak nindak malah yakin lai udah berjanji ndak kalamu kini lalamu macam iko indak jo tersabui pulang balun nado kabar baritonyo ambo menanti dah semacam iko ndak batenggang urang nanti enggak indak tekana udah di badan ambo pado rumpui diala padi pado pandan maleto udang pado idui dan cuiko maracun hati biala mati sama seorang nodali sadang de inyo gadi basane nanyo umanakan dia liamat minyak tak boleh dipaminyak camin tak boleh dipacamin sikit tak boleh dipasikit badak tak boleh dipabadak
Kalaunya minyak dipaminyak kok camin, kalau dipacamin kok sikit malah dipasikit, kok nyampang badak dipabadak, kok lewat hari cuma 7 hari, bisa nanindak tawalai ajalula bilangan sampai yodi. Sadang keninyo nangga ditu indak tan di hati lain nyopa minyak cindung para mayo sikit kenala nyopa sikit, kok badak lah nyopa badak, kok camin lah nyopa camin. Satunya badak tapa badak, satunya sikit tapa sikit, na minyak lalu dipaminyak, nan camin lah nyopa caminnya. Hati nanindak dosa nang lai, barambuang urang ditarata, gundu bagolek tapi jalan, disangko rindu lai kini kacega, kiro manyaki pado badan mintu. Memaki lainnya dalam bilik, minta tolong melaka mintu, indak tatalo lai labak manalo pinggan karang, indak mungkin mintu nanti lah, indak tantu hari balik. Dangakan dana dimintu sarato mama kandung ambo calik lah badan elok-elok pandangi ambo mintu abe-abe, ikon kasanang di hati dali ko banaga anaknya kandaan, nyecubo berjalan lama-lama boleh awak demintu sabantu iko mintu sadang pengaparan dipagai kuku karambi dugang sagu, dandang ko indak jodoh mintu karena mau sampai biala mati. Mandi malah ditapian batu, beranang ili malah tapi banda, kok nyampang mati mintu ambo dahulu nak sanang hati dali tinggal mintu sanang mentuai dali tinggal doga rencana lain nak sampai niat di hatinya, itu keceknya kamintu menjawab mandi aliamat dia nak kandung gadi besana, ndak percaya mintu tu dona kecuali itu rencana aliamat.
Inyo bakat topik sungguh-sungguh mengecek bana jomintu dikabarangke menuju pagayo gadi. Mandanga kecek malah macam itu kini ndak tertahan dole mintu rasu kailang nyawa badan ndak taluk di den dole mintu ndak ada rasanya nyawa di dalam badan kini rila nasi nanta makan rila nai mintu nanta minum rila jari payah mama selamu iko kepada nabu ambuan taindak kai duit lain kini pasan bakik mintu serato manak sabananya boleh sanang hati nanti enggak kok nyampang mati ambo mintu kubuan di puncak gunung ledang kubuan tak boleh ditimbuni do mintu kubuan tak boleh ditimbuni lagi bapayung panji-panji boleh mengipik dibayangin nyekipik dari tanah pagai coy itu keceknya tu maga di basane rupanya pasan sampai sawakatu itu biduk pacar indang tak sadai galoman air dalam jubung ajalula bilangan sampai mana tinggal di dekat duang nama mencalinya dinya oh nyawa kepai nak kandung tapaki inyo mintuonyo sarato mangama kandung inyo bakato singinan mintuonyo bersampai yang hati jadi kini meninggalkan kami di rumah kondak ibu dona dimintu kondak banaosa yang kaangali ibu mintu jadi lu tagajiwana nyona gadi paila o gadi sadang keninya rang nanggang adi nambah galui otu pai di bangan to nama lompet tangarwi kain dini lau nampi tulodi dalam pangadi nambah lipe otak ngandi dang ado nama maki oma demai imbau di imbawi indak kababu oh nina
kanduangi onde pie sanang bana ona ibu abu yang dipakai indak takang anak dinekangan dong indak tarang aja padoang ayah indak aring indu kananggang adi ba itu tangani mandekangan dong anaknya cangali nyotangi si onak kandung oga di basangane sanang bana nyona doluang hati mencalik kang adi nalati ibu ganti mintu alati ibu sanang dak tanggung dona hati mintu olah ogadi kalam kabui omu arobang ayang gala disungusun tapi jalan mintu kanang gadi sadang sayang tak sasak bang mana meninggal kenakan duangi onde kabau gadang dena maadang jirat abi pawau gadie diulam jangan tuana kanduangi gapuina tak ada ibu kau setel ona kanduan duya akhirat tampik sumange itu bagantuan ogadi mintu digadi mintu kini kiranya membarinya naik
sengaja Nakan bengi gadi Indah tahu baso coiko Indah jale Nimintu kini Ogadi Nari sehari tu mama jeung itu lebih tamanun kaban kadu balangnya Ge untung saja liau jadi raja parentah tibo kadu balang kali kubunya kagunung ledang itu banyak kecik mama ma'alura nama nyuruh tapaso du balang pai tapaso mulanya du balang pai ndak ada tangguh-tangguhnya ndak ada nanti-nantinya kalau perintahnya nanti bo tapaso pai malah kini so itu kini malah si du balang alala pai nona barampe nanyo daki si gunung ledang nambah itu malahnya kini mama jamin tuhonan di rumah mama jamin tuhonan di rumah lagi abean tumanyo si upi lagi basanai patui dimandin lagi mandian lagi sumbayangi caroinyo ba itu kini mintuonyo oh tapi kabaala mengatukan lai taraso ibu kabacare tapi sekarang nak dapet kabatendang Pelai do kabatenggang mintuo tapaso sabati ba itu kini dipandangi tumpak di mintuo jo mamanya umanat lah sudah tuma kaliau tarimo apo umanat ranang gadi umanat gadi basane kok nyampang mati badaninya kubuannya di puncak gunung ledang itulah kini umanatnya matinya malah sudah lah nyato kubur tak dapat ditimbuni agi bapayung panji-panji oh nak mangipek dibayangin nyokipe ali dari bajai Pangipe ali mula dari pagai ba itu bana umanatnya tumamin tuo kok nyokana la nyopandang lawi ju nyopandang unwang balalayang kalau nyesabui lah sabui ju hati jo jantung basing ruangan tapi mentuo jo mamanya tapasot tarimo yona bantu iko kini
biasanya tarimo mola bantu iko baik itu katanya kini sadangkan dubalang nambah rampe tibo barito dari buki inang kubu ala salasai lanyo antan lai pulo kini barampe dubalang nama bau ndak boleh tahu do orang banyak ndak dapet do kini diberitahu iyo basuo bak kece orang masak lapadi nak rang nata dituai anak tabian tinggi oh matinya indak do basidaka kubu ndak boleh do ngai ditimbuni kini kubuan tak boleh malah ditimbuni bak itu bana keceinyo tapi samantang kok bak itu naninyo tuma jadi besanai lanyo antan kini di dubalang serato mamak jo mintuo mintuo umanat lakanyo paci kubuan nanindak do nyutimbuni nyobari bapayuang panji-panji iyo mangipe malah dibayangin na tampak diurang dari lawi ba itu kini malah mukaswinyo tuma tinggal lainyo gadi wasanai dak tangguang tangi mintuonyo Upit panakui saja dulu naik ketinggal seorang naik di lalangang bak mano nasib tinggal seorangnya naik sabak ala untuang upit tinggal naik bak mano lah untung malah nangga ditinggal wak biasa naik dalam rumah gadang kini ketinggal te bukit berkubur naik di gunung ledang kubur tak dapat ditimbuni bak itu kecek mintuonya obat kato sinan mamak nangga dijek kandung dangakan bana kita balik malah pulang lagara dari nang satu nang kuasa punya karajo ndak kadapet kita bertenggang lai ba itu umana dinanggadi paralu kita lakukan kotak manyasa badannya la pulang mintu ojo mamaknya sarato dubalang malah rajo tadi tinggal nangadi ate gunung nambah kubuenyo di gunung ledang di sinaninyo tuma kabakubue residen di Bangkaulu balai di tengah lawi biar di sinaninyo da olu wali amat kini kita sabui di
Ali Ahmad melanyo nang kita sabut bilang Sultan Ali Ahmad sadang batanang duduknya digando hari bidu mencalik-calik masuk laut dipandang bana melah kiri kanan nyo calikkan pandang nan jauh nyo tukikkan pandang nan nampi nyo calik-calik bakar angin baale hariko nyo pandangi gara aso melati bodinyo mangganyi dari ampu kaki membalik ke bubun-bubun taraso bana di badannya hati nan indah sanang lai taraga pulang alatibo lataraga kini kana bawalik dia kabaa beko kata jadi sadang keninyo malali amat nyuangkik lai bidu gadang bongka la sau gadang kete barangkik itu katapi coy itu bana mala badan kini rupanya nang Sultan Ali Ahmad ala barangkiknya dari paginya tuju ke tanah tapi coy ko bana niat balun sampai marusak gadang oh kabadan sasali na katapi na tantu sawe nyo tinggal nyo sawe di siberu kok siberu aluan padang di sinan orang maniago konda dicadi pandai orang indah sengsara modiko indah sengsara mula modiko ba itu bana Sultan Ali Ahmad inyokan kini mangamodi nyotibo angin dari belakang lanyo tagangi melakalat sakete nyangki daman maso itu kamodi bakeci maso itu bagau kamodi makan dak tanggung lari pelanginya indak tanggung melalari pelangnya dak tanggung kancang katapi babanda lawitan nang kadang manggulung kasu di aduan naik balato siku-siku bunyi manasa di pamare itu kancang lari pelang pando kancang melalari pelangnya indak tak bilang pulau tinggal indak tak etong do pulau dapet tulak batung do pulau tinggal kaja pulau dapet ba itu kancangnya pelang cando pucuk malah dilancarkan nampak kucingnya lapis sanjo bak kumbang putih talinya coba lui igati itu ba itu kancang dari pelang kancang melalari pelang gadang barisu hari siang hari tampak sekali nangkanya tuju tabambang bantu pulau panyu ayahnya kasih talangga pincalang merah kotak sampai tujuanmu kasih sampai mana hati dadam dak sudah di
Padang keninyo mulai si buyang tu na dalam pelangnya nang gadang lalapi dari pulau Panyu ladaki jo ke tanah tapi kanak menjalangnya pulau Kumbang. Pulau Kumbang, pulau Sinyamuk, ketiga pulau Bantuk Taji. Ampilo da ulu leko male yo kane amu de ulani gilo hati atuane pulau awu nampak juga pulau awu je pulau babi ombaknya jalang menjalang bakarunya ketampik Nabi selamat malah badaninya nambah nama Sultan Ali Ahmad. Kalau dicalik malah calik bana, kalau dipandang malah badaninya nambah nama Sultan Ali Ahmad. Inyo kan sadang dalam pelang mencalik jauh masa itu tampaklah bukit gunung ledang atuane. Tampak dinyo malah gunung ledang, tampaklah tanah nan tak kuning tanahnya pandangi. Tumpak kepado tuma badaninyo, nambah namo tuma si buyang Ali Ahmad. Mencalik ke tanah nan tak kuning, tersimbu darah di dado. Dahulu awak dikapai gunung ledang tak macam iko. Kini tanah tampak tak kuning, berpakai payung panji-panji di pakai payung malah panji-panji kok lah mati nak gadi besana ikut nyopa minyak cindung paramaya. Kok ndak tanatinya tinggal di rumah mungkin yoga barangkali. Kok ndak siapa nak kabarku buat ogadi sadangkan nan Sultan Ali Ahmad de angin kancang nambah rambu ibarat dayo angin barambu capek masuknya kacarocok balabuinyo dicarocok. Kok kini mah di laman painan satu tabuang sawu nang gadang sawu jatuh pandarik laki lah turun Sultan Ali Ahmad nyetuju rumah mandeka.
tujuhnya mula rumah mandi, satunya tujuh rumah mandi kandung tumpak kepada badaninya. Langsung sekalinya bertanya mandi, baru tampak mandi di ali, mandi meratuk masuk itu. Meratuklah mandi kandungnya, ala kecik mulanya mandi kandung ikon kesana ngati ali. Ikon kesana melati ali, itu katanya kini tumpak kepada mula badaninya, nan mandi kandung lama ratuk menangi mandi kandunginya. Oh sanang bana di hati yang liamat, lalai-lalai yang balik dipagai, kinilah mati nyonai jadi basanai kini. Kinilah mati malah jadi basanai kon kasanang di hati yang liamat, itu bana kecek mandi tapi samantang kok itu. Oh indak dolam oleh antarun mandanga kecek mode itu. Oh mandi dangakan mana di mano kini rana gadi, di mano gadi basanai. Oh baru menjawab mandi kandunginya, kok itu kini nambah sabut, kalau si upiak tadi basana. Inyo kini malah sadang payah sakit, inyo kamati bau manat, apa manat pada kami. Kok mati malah badan inyo, kuburkan ke puncak gunung ledang, mati tak boleh malah diratoi, kubur tak dapat ditimbuni, lagi bapayang panji-panji panipe ali. Oh supaya pulang naik. Bakato sinan mala aliaman, omande kini mekaban, inyo seorang tinggal di rumah indah terjago dindekan dua. Oh indah tahu turun ndak turunnya, ndak jale main tak bamannya, antanya sakit dalam bilik, indak kok mandi tahu kini mandi. Sinan bakato mala badaninya, kini cuy kola sabananya, tumpak kepada mala diri awak, kok kami di rumah tanya leka bapak jangan buyang sampai itu. Oh disabui kami ndak kamalie, disabui kami ndak kemajuan. Cubalah tanya bana, cubalah tanya pada ayah bak itu kecek mandinya. Oh tapi naninya tu magadi basane, entong manangis siang malam, entong marato inyo tio hari, inyo tekana dia ngalir.
Udah ndak tetangguang rindu badan dona, ndak tabado raso dole rindu hati sampai tak jadi nyona mode iko kini. Sampai terjadi yana madeiko itu kini kata mande iyo mande sultan aliamat di malo kami tahu dahulunya di mana lataan air yana cindung paramayo berupa minyak dalam botol. Maka kami yang indah doyong kabapasan apa salahnya yo nak kandung kabake kami yo nak ibu yang simpan kini. Kini coiko malah nanti jadi kemana kita kemangapai bagi siapa lek kemangadu ba itu kecek mandainya tu mana ngadi bau manat yang itulah umanat pada kami namande sabui kabuyong tadi. Aku pun tak boleh ada yang ditimbuni. Yo masak keceknya padi nak rang nata dituai anak tab yang tinggi. Naninya mati yang indah do basidaka. Aku pun tak boleh do ditimbuni. Itu umanat karebana kini coiko dindekan dua. Oko iyo ba itu sabananya ambo ke puncak gunung ledang pai menjapui jadi basanai ndak sanang sajo. Oh bantu itu mai. Turun di rumahnya si Ali Ahmad nyedaki si gunung ledang nyedaki malah tarik ke puncak dek lambik lama berjalan seorang saja awak berjalan semanjak balik dari pagi. Makan indaknya minum pun indak panganan lakan agak disaja jadi. Tujuhnya melalui puncak gunung ledang satu tiba di puncak gunung ledang nyecali melah kiri jo kanan memandang suok jo kida tampak laku jadi basai satu nampak dinya kubur tu kini calik melah di besanai babuju di dalam pekuburan mati nan indak do kini besidaka kubur nan indak do batimbuni matinya bantu kagala Tuhan
macam kagala indak tabado ani hatinya japui di sibuyong ali amatnya japui ke dalam pakuburan menangi di sinan sultan ali amat indak sabar do gadi menanti indak tanati do die malaki ambo balik dari pagi ndak tanggung kesasa awak do die dari pagi didapat tidak di lavaku buyo gadi sedang menangi melanya macam itu nyobao laki ni gaji besane nyobao kadakit tampat di sinan kanyo tangisi satu mulai nyo kamanangi balun maniti doa iye mato datang suara mula sawakatu itu hari nang sadang kalebut sanjo adolah batang jawi-jawi gadang terletak di gunung ledang di dakik tempat gunung ledang datang suara bagi inyo o buyong sultan ali amat naninyo jangan tangisi inyo barasi yang luar dalam tak boleh waang cacik-cacik tak boleh buyong kumui kini jangan menangi yang dakik inyo tak elok do sultan ali amat gadi basane ikan air mato o buyong nanginya melandak boleh kane ayam mato kini kok sayangan kagadi besane barangkik lah buyong kini juo mudikan melanyo mudik seketek ko tuju dan mudik ayam gilo mudik ilai nanili ko yang basobok beko jo lubuk mato kucing calik yang keri jo kanan layukkan pandangan jauh tukikkan pandangan nampi kalau sekitar lubuk mato kucing yang di sini ada rumah gadang rumah dek putih tari mato tari langsung buyong kasinan satu tibuang di rumah tari mato kandakan kainyo putih tari mato nyo ada aye hubungannya waona bakato lainyo tumasa mo sorang kok cuiko agak kaonyo tapaso gadi ditinggalan manangi yo dalam hati tinggal dulu di Isa mo sorang tapi di lainnya gadi na tinggal di batin udah di siko ndak bacare dan dole jo kau gadi basane dan tak kabar pisah dole kece aliamat dan kok tantu iko jadinya setapak tak kaden tinggalkan sedangkan naninya malah si buyong tadi nambah nama sultan ali amat langsung berjalan badaninya nyotinggan gadi basane lah tinggal gadi basane nyotidurkan malah di tempat tadi di sinan kini nyotidurkan ali barangke tu masa mo sorang basobo buki lah nyodaki basuo luranya turuni tibo diai nyusubarangi ba itu badannya kini ndak ado kini marona malintang dia kabaale nang kata jadi asa nyawa di kandung badan tatap dan cari nan para luo di
lamo antaronyo ruponyo si buyung malaki ni nambah namo Sultan Ali Ahmad latibo di mudik batu kucang iyo di ulu aye gilo mencaliknya kiri jo kanan memandang suuk jo kidanyo layukkan pandang nan jauh tukikkan pandang nan hampir mencaliknya ilie jo mudik tapi samantang kok ba itu naninyo gadi basane tabayang tarwi di aliaman tampaklah rumah dinyo tu mata piai langsungnya jalan rumah gadang kironyo yo rumah tarwi mato satunya tiba di rumah masuk itu di rumah putih tarimato main bau Sultan Ali Ahmad layado kok orang di rumah kok layado orang ate rumah ambo main bo tolong disawiti keceknya tuma orang ate rumah tatala bare di randang laki di daun bagi lati salabana komarang mudo datang aponian datang kamari rang mudo bukan ambonya kinari sajo kinari anak padang bukan kamari ndak tantu sajo gadang kaswi namboja